Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta thanbangpi Moromi Phangchopi pensi abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. KSA Jirikindeng aro atum pen Executive amei kangni lake jasemet Jirikindeng pen Kheroni adak tovar kaheno parpik alam aputhaksi mei kepha. KSA Jirikindeng aro ameiphu pen kaningje pon ateng ke BJP sorkar atum netum aphan nangkelang plot ke chokche rong arat aphan ta jinsu nangji athe keso ke-un-e pen chenglok kaprek kaprek akesung ta tovar avete kosonsi chingthur unpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM abatai batai vang pen nangkechakchot asai abang ke klemkle. Lasi non kevangji arni tovar jongsi nangpipe pulote kevangji tovar aputhak chesong ponji lapen medical sub center along doctor ave, biji dovai ave alam aputhak ta kachesong ponji aphan chesiklo. Lapen local MAC Rina Terangpi ta non ason asai cheklemkle thang development ta van thekthe pulote Jirikindeng arat ke nangliphan nangdeng pon thekthe pusi Jirikindeng KSA aro meiphu Bimol Engleng pen konchunbang Rensing Terang atum pen nangthandun. Jirikindeng pen Prodip Ronghang report, TK News. Tangte nangtum pini dak Jirikindeng KSA branch nangtum chingrumpet pen pini nangtum kopi pisi mene kachingvai chingsai ponlo? Pini nelitum dak Jirikindeng Karbi Lo Charli Asong aro pen executive si nelitum chepha ponlo. Nelitum labangso executive kachepha pon nangkok labang ke dak la Jirikindeng ahavar, la government atum, non la BJP a government atum nelitum aphan nangkelang plot, dak ahavar aphan nangkelang plot. Nangkelang plot adim abang nelitum kepudam abang ke, kepudamji kangtung abang lasonlo tovar. Tovar la Kheroni pen ladak Jirikindeng laso kachehelat atovar. Non anta CEM vangpo, abatai batai lo, meeting along vangpo, lason nangchechakpo, lasi parnisi heta lason tovar alam ako nangchechak thulelo, lasi laso kachechak abang kopusi nangkachechak hai ma. Akam klemkle pin kopusi kevang hai ma, tovar apharman laso atovar non anta nelitum aphan, non anta lapusi nangklemkle pinsi, non anta nelitum kaheno tovar si non anta chehalat bom nanglang, lasi laso aphuthak nelitum ningduklo, lapen kevangji lang arni nelitum la tovar aphuthak labang kachesong si deng ponvekpo. Lapen ison abang ke medical pusitame doctor ave dak, biji ave, dawai ave dak, lasi lahaihui apharman, la medical apharman ta nelitum kachesong asai sitame pini pen kedeng ponji aphansi nelitum chesik ponbomlo. To tangte nangtum la local MAC komat iklo ne? Local MAC lake kehaipi Rina Baideo lo, lasi alangli sitame kopi apharman si ladak apharman election kachepehai ichotlo. Kopi apharman si ladak election nangkapathu ichotlo. Lasi kevangji lang arni nangli sitame matha ponnon je Jirikindeng arat atum non ateng ke nangkroikrelo pu abang alangli ta chematha pon nangpo. DNLA risim kangtang ke-ot asong atum ta Monson aklam along nangsuntanglo. Dima Hasao lapen Karbi Anglong Dhansiri malom kedo Dimasa National Liberation Army mate thihek pen DNLA asong atum ta alanglitum akemang aputhak sorkar pen Monson kachingki chethanji aphan ning kehang chepaklang ponsi pini Monson aklam along nangkesun. Pini Monson nangkesun along kachetongdun Minister Doctor Ranoj Pegu lapen Police asaikhi GP Singh atum aron pen Monson alamdon aputhak chingki pen alanglitum aphan Guwahati an ponpo. Chingki chethan pameji aphan ponlo. News Desk Report, TK News. ইয়াত গ্ৰাউণ্ড ৰুলটো কেনেকুৱা হ'ব? মানে যেনেকে আমাৰ মাননীয় মন্ত্ৰী মহোদয়ে কৈছে, এতিয়া কোনো তেনেকুৱা শৰ্ত নাই। এতিয়া আজি তেখেতসকল ওলাই আহিছে, ওলাই অহাৰ পিছত আমি তেখেতসকলক আজি গুৱাহাটীলৈ লৈ যাম। তেখেতসকল গুৱাহাটীত গৃহ বিভাগৰ মুৰব্বীসকলৰ লগত, আৰক্ষী বিভাগৰ লগত, ৰাজনৈতিক নেতাসকলৰ লগত বহিব, আলোচনা কৰিব, তেওঁলোকৰ কি কি ইছ্যু আছে সেইটো বিষয়ে আলোচনা হ'ব। আমি মুক্ত মনেৰে এটা আলোচনাত বহিব বিচাৰিছোঁ। মই ভাবোঁ যে ঠিক তেনেকে আমি আগবাঢ়ি থাকিলে এইটো খুব সোনকালে মানে আমি ভাবিছোঁ 15-20 দিন, এক মাহৰ ভিতৰত আমি ফাইনেল কৰি লওঁ। আৰু in the mean time আমি তেখেতসকলক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে এই মাহত যিটো তেওঁলোকে চিজ ফায়াৰ ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, আমিও আমাৰ ফালৰ পৰা কোনো অপাৰেশ্যন আগবাঢ়িছে। কথা হ'ল, আপোনালোকৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য কি আছিলে সংগঠনটোৰ লগতে? লক্ষ্যটো আমাৰ লগত আছে। আমি ডিমাচা জনগোষ্ঠী, অসমৰ ভূমিপুত্ৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ। আমি ইয়াতে সমস্যা বহুত আছে, সমস্যাৰ কথাটো পাছত পাতিম। আমি অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ লগত আজি আমি TNLA সংগঠন শান্তি চুক্তিত আহিছোঁ। কোনো সাধাৰণ চিজ ফায়াৰ এগ্ৰিমেণ্টৰ কাৰণে আহিছোঁ। চিজ ফায়াৰ এগ্ৰিমেণ্ট হোৱাৰ পাছতে আমি এইটো ৰাইজৰ আমাৰ দাবী আছে, পুনৰ আমাৰ হেৰাই যোৱা ৰাইজক আমি পুনৰ পাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আমাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতেও আমাক পাই ফোন কৰোঁ, তেখেতেও এটা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আমি union home minister লগতে একেলগে গৈ পেলাই আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া আছে। এনে মূল বিষয় কি হ'ব আপোনালোকৰ? মূল বিষয়টো আমাৰ লগৰ পুনৰ আগৰ ৰজা আছিলে আমাৰ লগত, এইটো হিৰিম্বাপুৰ আছিলে। হিৰিম্বাপুৰ আমাৰ ৰজা দিনৰ আগৰ হেৰেমজি দিনত আমাৰ লগৰ ৰাজ্য আছে। এই পুনৰ ৰাজ্যটো আমাৰ ঘূৰাই দিব লাগে। ঘূৰাই দিব লাগে। সেইটোৱে মূল উদ্দেশ্য। এইটোৱে মূল উদ্দেশ্য। আপোনালোকৰ মূল সদস্য কিমানজন আছে? সদস্য 300তকৈ অধিক আছে। বেলেগ বেলেগ জেগাতে আছে। তাৰ পাছতে এগ্ৰিমেণ্ট কেম্প, আমি ডিজিগনেটেড কেম্প হোৱাৰ পাছত আজি আমি আহিছোঁ। আমি সংগঠনৰ চেয়াৰমেন ধৰ্মেন্দ্ৰ ডিমাচা, আমাৰ এডিশ্যনেল চিফ আহি আছে আৰু আমাৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আহি আছে, লগতে আমাৰ তিনিজন আগবাঢ়ি আহিছে। আপোনালোকৰ এই সংগঠনটোৰ হাতত আৰ্মছ এমিউনিশ্যন, AK-47 চিৰিজৰ কিমানটা আৰ্মছ আছে? এইটো আৰ্মছৰ কথাটো পাছতে ক্লিয়াৰ হ'ব, যিহেতু আমি আৰ্মছৰ কথা ক'ব নিবিচাৰে। ঠিক আছে, এতিয়া কথা হ'ল, ইতিমধ্যে আপোনালোকে গম পাইছে যে কাৰ্বি আংলং জিলাত থকা যি ছটা বিদ্ৰোহী সংগঠন আছিলে, তেওঁলোকে আলোচনাৰ মেজলৈ আহিছে। এতিয়া আপোনালোকৰ বিষয়টো কাৰ্বি আংলঙৰ লগত সংগতি ৰখাই আপোনালোকে ডিমাণ্ড কৰিব নে এইটো সম্পূৰ্ণ ডিমা হাছাওৰ কাৰণে আপোনালোকে? আমি ডিমাচা জনগোষ্ঠী কোনখিনি ঠাইত থাকি আছে, আমি এটা হেল্প এতিয়া নকওঁ, এতিয়া পাছতে ক'ম। চৰকাৰৰ লগতে আমি অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ লগত আজি শান্তি চুক্তি লৈ আহিছোঁ। এইটোৰ পাছতে আপোনালোকক আমি চৰকাৰৰ লগত আলোচনাৰ মাধ্যমতে আপোনালোকক জনাম। আজি এগ্ৰিমেণ্ট হ'ব নেকি? আজি এগ্ৰিমেণ্ট নহ'ব, আমাক মিনিষ্টাৰ চাহাব বা ADGP-য়ে ল'বলৈ সমূহৰ সমাধান হ'ব আৰু জিলাকেইখনলৈ শান্তি প্ৰগতি, জিলাকেইখনৰ লগতে সমগ্ৰ অসমলৈ শান্তি প্ৰগতি ঘূৰি আহিব। আমি এখন শক্তিশালী, সমৃদ্ধিশালী, বৈভৱশালী অসম গঢ় দিবলৈ সক্ষম হ'ম। TNLA-ৰ মূল দাবীটো কি আছিলে? কোন বিষয়টো লৈ পেলাই চৰকাৰে কথা পাতিব? তেওঁলোকৰ যিখিনি দাবী আছে, সকলোখিনি দাবীয়ে আমি আলোচনা Down the law. গ্ৰহণ কৰিম। আমি কোনো চৰ্ত সাপেক্ষে অমুকটো আলোচনা কৰিম, তমুকটো আলোচনা নকৰোঁ, এনেকুৱা আমাৰ নাথাকে। আমি তেওঁলোকৰ লগত মুক্তভাৱে আলোচনা কৰিম। তেওঁলোকৰ কিবা চৰ্ত দাবী কৰিছে নেকি আপোনালোকক? নাই, আমি তেওঁলোকৰ পৰা একো চৰ্ত বিচৰা নাই। এটাই এটা কণ্ডিশ্যন, যিহেতু শান্তি আলোচনা প্ৰক্ৰিয়াটো আৰম্ভ হৈছে, গতিকে এই সময়খিনিৰ মাজত তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰাও কোনো ধৰণৰ কাম কাজ, কোনো ধৰণৰ এইবিলাক অস্ত্ৰ লৈ পেলাই চলন ফুৰণ এইখিনি নাথাকিব। আৰু বাকী যিখিনি গ্ৰাউণ্ড ৰুল নিশ্চিতভাৱে এতিয়া আলোচনা প্ৰক্ৰিয়াৰ মাজেৰে ঠিক কৰা হ'ব, সেইখিনি ভিত্তিত প্ৰক্ৰিয়াটো আগবাঢ়িব। গ্ৰাউণ্ড ৰুল আৰু শান্তি আলোচনা কোন তাৰিখে হ'ব বুলি আপোনালোকে সিদ্ধান্ত আৰম্ভ হৈ গ'ল আজিৰ পৰা। আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। পৰা আৰম্ভ হৈ গ'ল। আজি তেখেতসকলৰ লগত আমি ইয়াত তেখেতসকলক আমি আদৰণি জনালোঁ আৰু তেখেতসকলো ওলাই আহিছে। এতিয়া তেওঁলোক গুৱাহাটীলৈ যাব, চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিব। আৰ্মছ লে ডাউন কোনদিনা হ'ব? এইটো নিৰ্দিষ্ট কোনো দিয়া মই তাৰিখ ক'ব নোৱাৰোঁ। তাৰিখ ঠিক কৰা নাই। প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ হৈ গৈছে। Thank you. Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni pachetongdunsi Chiti niphai 17 arni pen Phre niphai 7 arni an ni 20 apharman East Karbi Anglong BJP District Committee pen patirpi ponsi Karbi Anglong along ta Seva Aur Samarpan Abhiyan katalon along pini Manja LP School ahem along ongdung arat aphan Covid angprim kipipon pado. Anparta Aphrang ke monit atum COVID-19 angkrim enlote pine kesung dokok na pu kaphere dokok ajok penang an atum ke en haihedetlo. Sitame nelitum COVID angkrim ke-en-e atum pen sitame chethan chimum pon along padoponsi kevangji apor ke COVID-19 angkrim en-e atum anta enthuji aphansi chesik dinglo puta Maiphu Teron asangho pen pachinithu. Pini Seva aur Samarpan Abhiyan katalon along COVID angkrim kipi asonsi kevangji apor sitame thengpi aklim arong ke-e vi kachipi asai langroi langjeng kepangthir karkok karprek pen chenglok prekjam prekjam arat atum ali kedo asai dengponji pusi pachinithu. News Desk Report, TK News. Seva Samarpan a program pini Manja along Prime Minister amahang kethek amen pen chukadamtang 17 September pen mo October 7 an kadoji sa program. Lasi laso pini la COVID-19 injection non pibom dak pharo isi hini bak dei vaccine ke-en-e atum. Lasi lason athaksi belek belek amondol along sitame pini Karbi Anglong adangpi along sitame laso vaccine program dengpon. Lasi itum la anchot kali, kaprek kaprek blood donation doji, thengpi arong ke-e doji, lapen ako plantation ke-e doji, pen langroi langjeng pukhuri thai kasapha ta dengponji. Lasi ason ason program penang ilitum Bharatiya Janata Party ahin pen itum siktang. Si kevangji arni Karbi Anglong along ilitum la atok anu rong rup sitame Swachh Bharat pen chenglok je monit atum vaccine ke-en-e atum hasa vaccine pen-e aphansi ilitum awareness program asonsi bipon. Lasi kevangji arni kadokave atum sitame non chinilo je vaccine abang ke non abang ke monit atum ke-en-e aphansi kaike ta ready lo. Aphrang abang ke vaccine enlo pulote pine akesung dokok tahai mene pusonsi monit atum kamatha. Sitame non abang ke rat atum chinilo je vaccine enlo pulote abur akleng pen sitame jokponpo, pen ipran sitame, emung sitame meponpo asonsi monit atum mathapo. Lasi kevangji arni abang ke Karbi Anglong adangpi along mate itum East Karbi Anglong along sitame laso program non la Yuva Morcha atum ta non lek kaprek kaprek a program sitame dengponji pen klempon bomlo. Chukadam ting sitame Novo Bharat Mela pusitame Howraghat along sitame biponlo. Pen non la man, Borlangkha along sitame prapjin pen Lumbajong constituency under lo, hadak sitame blood TK News pen nangpale birta lapu-ansi kangton iklo. Kardom.